Taavalu qineqqusaartunut. Inatsisartuni qinersinissami partiit inuit massakkumut qinigassanngortitaat 13-iusut saqqummiunneqarsimalerput. Qineqqusaarnermilu matumani partiimiit qulequtarineqarpoq sutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq. Ilaatigut kommunerujussuit aggulullugit amerlineqarnissaat partiimit sulissutiginiarneqarluni. Kommunerujussuit massakkut sisamaasut ullutsinni tulluarsarlugit kommuninut amerlanerusunut aggulunneqarnissaat partiit inuit sulissutigerusuppaat. Qinersereernerup kingorna nunanut allanut aamma niuernermut naalakkersuisoqarfik pilersinneqassasoq partiimit qineqqusaarutigineqarluni. Taamaalilluni massakkutut nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Naalakkersuisut siulittaasuanni susassaqarfigineqarunnaarnissaa qineqqusaarutigaat. Immikkut naalakkersuisoqarfimmik nutaamik pilersitsinikkut nunatta aningaasarsiornikkut ineriartortinneqaqqinnissaa partiimit anguniarneqarluni. Kommunerujussuit pilersinneqareernerani inuit oqartussaaqataanerat innarlerneqarujussuarsimasoq partiit inuit naliliipput. Sisamanngorpat qineqqusaarfissaq katersortarfik. Tikissapput siulliit GU-kkut. Taava atuarfik Hans Lynge. Kommunerujussuit sisamaasut amerlanerusunut agguarneqarnissaat partiit inuiniit qineqqusaarutigineqarpoq. Partiit inuini isumaqarpugut nassuerutigisariaqaripput piviusorlu takullugu. Tassa ullumimut kommunerujussuit allanngortiterneqarneraninngaanniit inuit oqartussaaqataanerat innarlerujussuarsimasoq. Nunatsinni kommunit 18-iusimagaluartut 2009-mi kommunerujussuit sisamanngortinneqarput. Pingaarnerpaaq una inuit misigisimanissaat peqataallutik illoqarfimminni oqartussaaqataallutik. Qangatut ittumik ingerlatseriaaseq taanna maqaasineqartoq aammalu uterteqqinneqartariaqartoq. Kommunilli siunissami qanoq aaqqissuunneqassanersut qanorlu amerlatigissanersut aalajangiinnginnermi oqallisigineqaqqaartariaqartoq partiimi isumaqarput. Apeqqutaavallaanngilaq kisitsisilernissaa, apeqqutaanerpaavoq inuit oqartussaaqataallutik misigeqqilernissaat. Aap, uterteqqinneqarsinnaapput 18-inut qangatut. Kisianni oqarpugut ullutsinni naleqqussarlugit aaqqissuuteqqittariaqarpugut. Kommunit saniatigut aamma nunamut namminermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik nutaaq pilersinneqarnissaa partiit inuiniit anguniarneqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoqarnikkut aammalu niuernermut naalakkersuisoqarnikkut aningaasarpassuit aaneqarsinnaasut. Tassani eqqarsaatigivarput qallunaat avataani niuerneq. Maannakkut niueriaatsiminngaanniit allaanerusoq, akikinnerusorlu. Niuernissamut periarfissat assigiinngitsut naalakkersuisoqarfimmi aallunneqassapput. Niuerneq unaannaanngilaq nunanut allanut niuerneq aammali nunatta iluani niuernermut tunngasuussooq. Nunatsinninngaanniit nammineq niuerutigisinnaasagut avammut aammalu nunanut allanut niuerniarluta pisiarisinnaasagut taakkununnga tassa naalakkersuisoqarfiup iluaniissapput. Ualigaa partiit inuit siulittaasuat Niku Olsen Narsamiittoq apersorparput, siullermillu aperaarput sooq kommunit sisamaasut amerleqqinniarneqarnersut imalu akivoq. Tassa kommunerujussuanngortitsereernerup kingorna paasivarput kommunerujussuanngortitsinermi aaqqissuussineq atorsinnaanngikkipput inuiaqatigiinni inissisimanerput eqqarsaatigalugu aamma oqariartuutit massakkut erseqqissumik nalunaarutigineqartut sinerissaminngaanniit erserput illoqarfiit namminneq kommunalbestyrelseqartariaqartut naatsorsuutigisinnaasaminnik akisussaasunik. Taamaattumik pisariaqartitsineq tassaniippoq inuillu sumiiffigisaminniittut uummartinneqaqqissappata taamaaliortoqartariaqartoq uagut isumaqaratta. Kommunit amerlineqarpata aningaasat atorneqartissumik aaneqassappat? Kommunerujussuanngortitsinermi aamma siunertaasimagaluarpoq aningaasartuutikillisaanissaq, kisianni tamanna pisimanngilaq. Uagulli isumaqarpugut kommunitoqqat utertinnerani pisariaqanngitsoq kikkut tamarmik kommunalingeniørilersorlugit, kommunaldirektørilersorlugillu, ingerlatsisoqassasoq, kisianni akisussaaffik illoqarfinni akineqarsinnaasoq utertinneqartariaqartoq taanna uagut isumaqarpugut. Kommuni amerlineqarpat allaffissornerujussuarmik kinguneqarnissaa qanoq pakkersimaarniarpisi taava? Tassa aatsaannguaq oqaatigereerpara, pisariaqanngilaq allaffissornerujussuaq ingerlanneqartariaqartoq. Pingaarnerpaaq uaniippoq, illoqarfimmi sumiiffigisaminni inuit akisussaasunut saaffigisaqarsinnaanerat taanna qulakkeerneqartariaqarpoq. Inuit naparliinnanngortinneqalersimanera massakkut oqimaatsorujussuarmik ima atorparput. Taannalu atuinnarsinnaanngilarput. Naalakkersuinikkut akisussaassuseqartumik aaqqissuussineq kalaallinut tulluartoq sungiusimasarput atortariaqarparput. Tassa oqaatigisinnaavara una kalaallinut tulluanngilaq massakkut kommunit sisamaaneri. Tassa aap tulluanngilaq, taanna kikkulluunniit toqqortorlugulu isertuussinnaanngilaat. Ersarissorujussuarmik inuit akisussaasussanik tammaasaqarput. Tassanilu utertinneqartariaqarpoq inuit namminneq sumiiffigisaminni akisussaasunut qinigaqarnissartik. Tassuuna qulakkeerneqartariaqarpoq taanna inuit uummartinneqaqqissappata aamma suliffissat taamaalilluni eqaannerusumik pilersiortorneqarsinnaanerit aqqutissiuunneqartussaapput pinngitsooratik.